Mayor Attorney Cristel Singson, Tisidod Kandon, ma'am, congratulations. Balay man ang dati selebrasyon na dati Kalamay Festival. Padamagan na kami man, ma'am. Yes po, thank you very much iti data. Ket naaramid apo tatangal daw iti Kalamay Festival ditoy pinagfiesta iti Kandon tatangatawan. Ket maragsakan kami apo nga makakita nga nakadado apo iti tawo nga may nakipaset iti daytoy nga okasyon. Ket nakita tayo apo nga daytoy Kalamay iti Kandon ket ada innovations nan. Ada iti naduma-duma nga flavors nga mabalin tayo nga i-offer kadagay iti tattaon. Tano idi apo ket brown sugar kan white sugar kalamay lang iti da iti uben at iti pandan at iti peanut butter. Iso nga dayto iti pakakitaan apo nga agtultuloy latta iti pinag-improve ken panagprogreso iti dayto nga industriya iti kalamay. Iso nga agtultuloy latta iti penang suportar apo iti gobyerno syudad tapno mapapigsapay apo daytoy one town one product iti syudad tapno adupay iti luglugar apo nga makaammo iti dito. So bali manuti members nan ken dagiti agaramid ti Kalamay ti Kandon. Adon apo iti members iti Kalamay Association and Cooperatives ti Kandonon. Kat naipasa dati yun from generation to generation apo dati yun iti may katlong henerasyon dagiti aramid iti Kalamay. No di daduma apo kat agus usardan iti makinarya dalat tamot dagiti agkal Kalamay apo nga tradisyonal lata nga way iti aramidan da kay bagada nga napinpintas kanu gamin ken naim imas pay iti maaramid ti daytoy. So nga makita tayo met apo nagado iti nag-enjoy tatangaal daw ta naramananda daytoy na imas nga produkto iti Kandon ket iti kinadakkel iti naaramid nga Kalamay tatta nagado dagiti nakaraman ken nakisharon ko nakilantan nagado dagiti nagbitbit iti pangikabilan da apo iti daytoy nga Kalamay iso nga ado iti naragsak apo nga ken nakaiso nga nagawid tatang. Sala ka produkto dito yan ma'am, nagbalin nga pagbiyaga rin based ti history ti Kandon mo. When apo haan lang nga talaga nga produkto dito yon nagbalin dito nga livelihood ti adado nga pamilyan ken mangpapintas pay apo ti ekonomiya ti syudad. Ma'am, ada lagi particular nga barangay nga aramid or mostly amin nga barangay? Iti very particular apo nga barangay aramid ti Kalamay kat iti barangay Bagar apo. Ijay iti nagsimulan nga talaga dagiti aramid iti Kalamay. Iso nga hanggang tata manipod iti hanggang tata apo DJ lata nga barangay ti aramid iti Kalamay. Ti product tayo Kalamay ma'am pang-export pa yan ma'am from other countries. That is our target apo. Dakit kitaan tayong mapahaba pa iti shelf life gamin DJ Kalamay. Tano makita tayo gamin dati agdama very limited lang gamin iti lifespan na apo DJ Kalamay tayo. That is why we are partnering with DTI also. Tapno mapahaba tayo apo iti shelf life daytoy Kalamay tapno mabalinton apo iso na nga pang-export. Dagito ingredients ma'am like nyog agga po mismo to Kandon ma'am. When apo daytoy data pa iti may isang kitkitaan iti gobyerno syudad nga mapapaadulat ta iti production iti nyog tapno masuportaran lata apo iti industriya iti Kalamay. Ket data ti may isang binanbantayan apo iti gobyerno syudad babaen iti liderato ni Mayor Eric nga iti last year apo ada iti naaramid tayong programa para kadagiti mat agmulmula apo iti nyog tapno mapaadutay daytoy tahante nga masapol nga mangala iti nyog ti sabali nga lugar. Ma'am, kasano tayo nga i-balance especially ta Kalamay kaya dapat i-product tayo nga chichacorn. Yes apo. Balet duwa mga talaga iti produkto iti Kandon apo. Iso nga no na kita yung tatay DJ asosasyon apo iti one town iti produkto iti Kandon agkad kadwa nga talaga Kalamay ken corn. An nga mapugpukaw apo iti penang suportar iti gobyerno syudad para iti pinag-produce mat iti cornic apo at dalata isuna dita. Nung kaya tayo lang nga i-highlight for this year DJ Kalamay ta isumat muna apo nga nagbili nga produkto ito. From white Kalamay kan masang Kalamay nag-evolve into ada pandan na takin bubing of flavor. Yes. As I've said earlier apo, ado dagiti innovations na naaramid tayo nag-expand tayo. Iti flavors iti Kalamay. Akas na ko ng Sir Nico, iti kat brown and white sugar based lang ang ti Kalamay tayo. Tatta, ada ube, ada pandan, ada pa iti peanut butter.
hangko mo apo no napadasan yon nga madapay iti kalamay mochi tayon nga makunkuna. Oo. Kaya da iti cover na nga powder nga kasla dessert apo na mochi iti Japan. Ngam inaramid tayo nga sarili tayo dito kandon iso dili iti tawagan tayo nga kalamay mochi which comes also in different flavors apo kas na po na ni Sir Nico. Sa mga rin packaging tayo dito, tago may baga ti produkto nga original nga kandon mo. Data apo iti ongoing ti development na DJ packaging. Ka dati sa sarili na gamin apo DJ nga panakaaramid kan DJ packaging tayo masapol tayo talaga nga i-improve. Tapno kas na konektat tayo bumayag iti shelf life na. Kadagitoy apo agos usar da pay laang iti tops wenno dagiti boxes nga pang dessert ngam isuday na ti may isang kitaan iti gobyerno syudad makipagtintinulong tayo iti DTI ken DOST tapno makapag-develop tayo apo iti sarili tayo nga packaging for the kalamay. At ang ordinansa na dito. Yes ako, tata, so dahil gamin iti may isang anay pa sa iti sanggunian, at dahil iti memorandum of agreement tayo with the said agencies para iti pa naka-develop apo ken pa naka-improve dagiti produkto tayo dito yung syudad. Iso nga data ti abangan tayo apo no kasat nun to iti panakabalin na iti improve nga kalamay iti siya. Ma'am, One last thing, during the past, nag-tayo sa representative from Guinness. At sa dito mga daba plano, kasi dakdakal sa dito yung mga kalamay. Wala po, regarding the Guinness Book of World Records, iso dahil tati may isang akit kitaan tayo nga target tayo. Sa may presenter tayo iti kalamay iti kandon as the biggest kalamay. Yung kadagitoy apo at dansapay iti kurang na. Kadagiti requirements na masapol tayo nga kitaan nga mapaadda tayo. Tapno sumrat apo DJ panaka assess no mabalin tayo nga sumrat iti Guinness Book of World Records. ma'am inaynayon ko man laang datoy na ilokatapas dek itay bigat datoy land registration authority. Congratulations. Anya ti effect